kulkas apa? Kulkas pintu 1 dan pintu 2. Dua pintu. Nah, di sini kita lokasinya yaitu di Desa Sidorejo. BP. Di rumahnya di rumahnya Cak Kacong. Kacong. Cak Kacong. Kacong. Di sini kami akan mewawancara tentang cara kerja dan komponen dan lain-lain tentang kulkas. Nah, nami jenengan sinten? Saya namanya Raden Mas Muli. Aslinya dari Madura. Cuman terkenalnya di sini saya dipanggil Pak Kacong. Ya, jadi kalau tanya Mas Muli tidak ada di sini. Kalau tanya Kacong, ya di sini sudah. Terkenal gitu. Nah, kan lemari es itu apa saja komponennya, Pak? Untuk satu pintu ya. Kalau untuk satu pintu itu komponennya itu terdiri dari kompresor ya. Ada kompresor, ada filter, ada kondensor, ada evaporator. Terus ada freon. Itu komponennya. Terus termostat. Itu komponen untuk satu pintu. Itu komponennya. Kalau yang dua pintu itu? Kalau dua pintu itu ada perbedaannya. Yang pertama itu kompresor sama, terus ada kondensator, terus ada evaporator, terus ada termostat, ada fuse, terus ada heater, terus ada timer. Itu perbedaannya. Kalau untuk dua pintu, terus ada kipasnya, ada kipas untuk pengantar dinginnya ke ada itu untuk komponennya. Terus fungsi dari alat-alat itu Komponen. Dari komponennya saya jelaskan satu-satu ya. Untuk kompresor itu sendiri adalah kalau manusia itu jantung. Jadi dia bertugas untuk menyalurkan gas freon dari istilahnya mendorong ke atas melalui kondensor, terus ke evaporator, turun lagi disedot melalui kondensing di filter. Jadi makanya kenapa jadi apa kulkas dingin di dalam tapi panas di luar ya, karena itu perubahan dari freon. Freon itu diolah di dalam kemudian disaring, ada pipa dorong, ada pipa balik. Kalau pipa baliknya itu kecil, kapiler itu melalui kondensor itu, makanya ada panas di situ, ada gesekan panas di situ, untuk menghasilkan dingin di dalam. Karena gas ini, freon ini gas diubah menjadi dingin melalui pembakaran itu. Silakan ditanyakan lagi. Cara kerjanya itu gimana? Untuk cara kerjanya satu-satu ya. Termostat itu pengatur suhu, yaitu mengirim sinyal. Termostat itu ada di dalam, ada yang ada catatannya itu. Nah, kalau sudah suhunya mencapai min, kan mulai dari 5 sampai min ya, min derajat, min 1, min 2, min 3. Itu kalau sudah min 3, termostat itu mengirimkan sinyal ke bawah, ke overload. Jadi overload itu mati. Jadi memutus aluran listrik. Di situ kulkas mandek standby. Kalau nanti sudah mencapai 1 derajat, termostat itu ngirim perintah lagi ke overload untuk hidup lagi. Jadi sistemnya itu tidak hidup terus. Oh, berarti kan kadang Ya, betul. Terus Kadang dengung, Iya. kadang mau mati. Iya. Nah, itu berarti sudah cukup untuk membuat air itu jadi es ya. Es batu itu sudah beku. Kalau bekunya sudah cukup, mati. Dikasih itu mati, posisinya mati. Sistemnya seperti itu. Beda halnya dengan yang dua pintu. Kalau dua pintu itu kan pakai timer di situ. Jadi yang mengatur itu timernya, yang mengatur kapan mati,
gapan hidup, ada timer di bawah. Itu timernya di bawah untuk mengatur hidup. Waktunya itu kan ada apa timernya. Biasanya itu waktunya 1 jam atau berapa? Rata-rata 1,5 jam. Karena buat es itu 1,5 jam itu sudah mulai ada salju. Kemudian untuk ritme waktunya itu 1,5 jam mati, 10 menit itu hidup lagi. Sampai 1 hari setengah baru jadi es. Apa saja yang menyebabkan itu? Nah, kerusakannya itu rata-rata ya. Itu kelalaian dari pemakai, human error ya istilahnya. Kadang kan kalau untuk satu pintu itu kan ganjel lengket ya, kemudian sama yang punya itu dijojok. Nah itu enggak boleh sebetulnya. Kan di evaporator itu ada ada apa namanya? Ada jalurnya, jalur freon itu yang melengkung-melengkung itu. Nah kalau itu sampai luka, sampai ketusuk, freonnya itu keluar, ngos Jawanya ya. Lah itu akhirnya freon habis. Nanti kalau freon habis sudah ada dingin, yang kondensi itu tidak proses, akhirnya tidak panas samping-sampingnya sudah. Kalau tetap tidak dicabut, itu nanti air yang ada di evap itu disedot ke bawah, ke kompresornya, jadi terjadi rusak parah di situ. Jadi kalau umpamanya ketusuk, cepat dicabut ya, nanti ada oli yang keluar, ada olinya keluar itu. Nanti penanganannya itu dibersihkan dulu evaporatornya itu, terus dilas, jangan ditempel pakai lem. Biasanya itu banyak orang ditempel pakai lem, nah itu malah tambah rusak parah. Jadi itu dilas dulu, kemudian divakum, disedot, airnya itu disedot, diisi freon lagi, dan terus ada pembersih namanya mitil. Itu kalau kena kotoran, mitil itu keluar nanti kotorannya, karena di dalam kondensator itu kalau ada setitik air saja itu jadi mampet, karena gas freon itu bersinggungan dengan air jadi beku, jadi gasnya tidak bisa ke atas, airnya mantap. Tapi tidak adem, tidak dingin. Kadang ada yang dingin separuhnya saja, itu berarti harus dibuka lagi, dibuang freonnya, terus divakum lagi, disedot lagi. Terima kasih Pak atas ilmunya, semoga bermanfaat. Ya, sama-sama. Demikian wawancara dari kita semua. Apabila ada salah kata, mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.